Güneşin kendine özgü hareketi olduğunu ilk keşfeden, Batılıların Alfraganus adıyla bildiği ilk Türk ve Müslüman astronom El Fergani'dir. Andromeda gökadasını ilk kez gözlemleyen, Batı dünyasında Azopi adıyla tanınan El Sufi'dir. Jeodezi biliminin kurucusu, yer çekimi fikrini Newton'dan 7 asır önce dile getiren, güneşin hareketlerinden mevsimlerin başlangıç dönemini hesaplayan ve yaşadığı asra ismini veren El-Biruni'dir. Adlarını burada sayamadığım binlerce bilim insanımızın başarılarıyla gurur duyuyoruz. Biz işte bu alimleri yetiştiren toprakların evlatlarıyız. İnsanlığın bir kısmının değil, tamamının barışa ve huzura kavuşması için medeniyetimizi yeniden şahlandırmak mecburiyetindeyiz. Teknolojik kapasitemizi geliştirmek ve buradan doğacak olan ekonomiden faydalanmak için uzayda da olacağız. Elde ettiğimiz tecrübe ve birikimi, bilim, sanayi ve teknoloji ekosistemimize aktarabilmek için uzayda olacağız. Güçlü ve bağımsız bir Türkiye'nin yerini sadece dünyada değil, uzayda da